The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Dipper nikhat zinglei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Keimah cu Mai Mang Cia Dim ka si. Timit kahdohnak ah a thimi sac ralkap ruak cu Chin ralkap nih an char. Falam peng le Kalaymyo peng voi 12 chung kahdohnak ah sac ralkap 37 an thi. Taningtari peng ah sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an doh hna caah pali an thi, pahnih nih hliamhma an tuar. Salinci peng Thanzin khua cu sac ralkap nih an khangh, PDF pahnih tlaih an tong. CDF nih a ralkap hna khamhnak ding caah sac ralkap lei chehmi bomb tlaih in a nunnak a pek timi le thawngpang dangdang hna an rak si lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. November thla chung sac ralkap le Chin ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap 55 leng an thi. Chin ramkulh Hakha le Thantlang kar le Hakha khuachung ah sac ralkap le CNA tualchung hriamtlai phu fonh kar kahdohnak ah sac ralkap 55 leng kan fimhlawm hna. Hliamhma tuar an tam tiah Chin National Front CNF nih November ni 30 ah cathanh an chuah. Kaphnih kar i kahdohnak ah fak ngaiin hliam a tongmi sac ralkap nih raltuknak vanlawng pahnih le attack helicopter pathum hmangin vanlei kahdohnak an tuah lengah Hakha Rungtlang 266 in hriamngan cu nitin ngawt in an thlah. Sac ralkap le Chin ralkap kar i kahdohnak chungah sac ralkap lei meithal pakua le kuan zeimawzat lakpiak an tong. November thla thlakhat chung i kahdohnak ah CNA lei in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah CNF nih cathanh an chuah. Timit kahdohnak ah a thimi sac ralkap ruak cu Chin ralkap nih an char. Sac ralkap pakhat a nung in tlaih a tong. A luancia November 24 lio Hakha in Thantlang lampi kar Timit Kuanghrawn kahdohnak ah sac ralkap hna nih Chin ralkap hna nih sac ralkap ruak an i vuinak hmunkua an hmuh i a thimi sac ralkap ruak pali char in an vuipiak hna tiah theih a si. Timit kahdohnak ah ai telmi Chin ralkap pakhat nih cun November 24 lio kahdohnak ah sac ralkap lei a thimi hna ruak an vuinak hmunkua kan hmuh. Cun sac ralkap ruak pali kan char i kan vui cang hna. Ruak vuinak hmuhmi hmunkua chungah hmunkhat ahcun a hmuaiṭaing an phun chih caah officer a si lai tiah kan zumh. Cun sac ralkap pakhat a nung in kan tlaih tiah The Chin Post ah a chim. Falam peng le Kalaymyo peng voi 12 chung kahdohnak ah sac ralkap 37 an thi. Chin ramkulh Falam peng le Kalaymyo peng ah September thla in November thla tiang thla thum chungah kahdohnak voi 12 a cang i cu kahdohnak chungah cun sac ralkap 37 an thi tiah CNDF nih nizan November ni 30 ah cathanh an chuah. Thla chung sac ralkap le CNDF kar September ni 15 in November 23 tiang kahdohnak voi 12 a cang i cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei nih vanlei kahdohnak hmang in thazaang tam tuk an hman tiah an thanhmi ah an langhter. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 37 an thi. CNDF lei in minung panga nih hliamhma an tuar, nunnak a liammi an um hraw lo tiah theih a si. Sac ralkap nih an hmanmi hriamngan ruangah Tibual khua inn thum a kaang i Bualte khua ah lunglei damlonak a ngeitu pa pakhat thah a tong. Nu pakhat zong tlaih in an kalpi tiah Chin National Organization nih nizaan November ni 30 ah cathanh an chuah. Ramchung thawng ka rak chim lai. Taningtari peng ah sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an doh hna caah pali an thi, pahnih nih hliamhma an tuar. Taningtari peng Letit khua, Cohpazun ṭawng le Tachet ṭawng khua kar ah sac ralkap hna cu bomb puahhnawh in kahdoh an ton caah a tlawm bik pali an thi. Minung pahnih nih hliamhma an tuar tiah Taningtari peng tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar November 25 in November 27 tiang Litit khua ah nithum chung kahdohnak a chuak tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu hna nih sac ralkap hna cu bomb puah hnu in an kahdoh hna caah sac ralkap pali an thi. Minung pahnih nih fak ngai in hliamhma an tuar. Sac ralkap a thimi hna ruak cu mawṭaw in an thiar hna tiah ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralkap hna cu khuachung ah umhmun khuar in hriamngan an bunh tiah tualchung mi hna nih an chim. Kaphnih kar kahdohnak a fah caah kahdohnak a chuahnak pawng hrawng ah a ummi khua in chungkhar 500 renglo cu ralhrial dirhmun an phan tiah tualchung mi hna nih an chim. Salinci peng Thanzing khua cu sac ralkap nih an khangh. PDF pahnih tlaih an tong. Sagaing ramṭhen Salinci peng Thanzing khua cu sac ralkap nih khuapi ning in an khanghpiak hna. PDF chungtel pahnih tlaihkhih an tong tiah local PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. November ni 30 chunhnu suimilam 2 le minute 20 hrawngah sac ralkap le PDF ke ralkap kahdohnak a chuah hnuah sac ralkap nih kahdohnak a chuahnak pawng hrawngah a ummi Thanzing khua cu hriamthlah in an luhhnawh. Khuachung ning ti tluk in an khanghpiak hna tiah theih a si. Kahdohnak a chuah hnuah fak ngai in hliam a tongmi sac ralkap hna nih kahdoh a chuahnak pawng khua cu meithal thlah in an luhhnawh. Khuachung in an khangh caah khuami hna cu an zaam dih hna. A hnu bik thawngpang kan theih ning ah PDF chungtel pahnih tlaihkhih an tong tiah kan theih tiin local PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tayatchawng ah ruakchartu sac ralkap mawṭaw pahnih cu PDF nih bomb puahhnawh in an doh hna caah pali an thi. Mawleih ah sac ralkap doh an tong, panga an thi. Taningtari ramṭhen Tayatchawng peng, November 29 chunhnu suimilam 1 le minute 20 ah Buhmu Win Naing ruakchartu sac ralkap mawṭaw pahnih cu an kirlei ah PDF nih bomb puahhnawh in an doh hna caah sac ralkap pali an thi tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Tayatchawng peng tualchung hriamtlai Pahkahphah chungtel pathum simi TYC, Padi Talung Pahkahphah, Jayan Pahkahphah, Kanongmi Pahkahphah phu le tualchung hriamtlai phu hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Cun Sagaing ramṭhen Mawleih ah rallam sialtu sac ralkap hna cu bomb puahhnawh in kahdoh an ton caah sac ralkap panga an thi tiah theih a si. November 29 ah Moku khua lei ah minung thazaang 30 hrawng he rallam a sialtu sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kahdoh hna caah sac ralkap pahnih an thi tiah theih a si. Cun a luancia November 23 ah Moku khua lei ah minung thazaang 50 hrawng he rallam sialtu sac ralkap hna cu bomb lungthum puahhnawh in doh an ton caah sac ralkap pathum an rak thi tiah theih a si. CDM tuahtu nih cozah umnak in an kir ahcun an kir ahcun tlaih ding tiah sac nih a thanh. CDM cawlcanghnak a tuahtu cozah rianṭuantu hna nih cozah umnak inn ah an kir a si ahcun tlaih ding tiah Mandalay ramṭhen cozah rianṭuantu department dihlak sinah Mandalay ramṭhen Chief Minister nih cathanh a chuah. Cu cathanh chuahmi chungah cun hramhram nawlngeihnak latu sac ralkap i runvennak lei Office of the Chief in thawng an kan thanh ning ah tiah langhter chih in cathanh an chuah. PDF pakhat nih a ralkap hna khamhnak ding caah sac lei chehmi bomb tlaih in a nunnak a pek. Magway ramṭhen Pakhuku pengkomh Battalion 7 in Ṭat Seihmu cu sac ralkap lei sac ralkap lei nih an chehmi bomb tlaih in a nunnak a liam tiah cu battalion phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Paoh peng Kaile palik sakhan cu November 26 zinglei suimilam 6 hrawng ah tualchung hriamtlai phu nih kalhnawh in an kahdoh hna lio ah a nunnak a liam tiah theih a si. Kum 21 tluk a simi PDF ṭat Seihmu Min Myat cu kahdohnak a can lio ah sac ralkap nih chehmi kutcheh bomb ruangah a nunnak a liam tiah Myaung Hero Generation phu in ṭuanvo ngeitu Ku Maih Ti nih a chim. Bomkhor cawhnak hmun ah PDF phu dihlak an phak lio ah ṭatsaihhmu amah lawng leng ah a um. A ralkap hna caah a leng in dohnak a tuah lio ah a pawngah sac ralkap lei nih kahmi bom a tlak caah ralkap hna an i thuhnak khor chungah bom a tla sual lai ti phang in cu bom cu a va nanh hnawh tiah Myangs Hero Generation phu in ṭuanvo ngeitu Ko Maih Ti nih cun a chim. Bom ruangah a paw a kek i a nunnak a liam. November 29 zanlei ah ruak vuinak an tuah tiah a chim chap. Tawchawng U hmunhma palik sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an doh hna caah pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Minmu peng Tawchawng U palik sakhan cu nizan November 30 zinglei ah tualchung hriamtlai phu hna nih luhhnawh in kan kahdoh hna tiah Zero Pahkahphah Battalion pasarih Minchiam pengkomh nih cathanh an chuah. Sac ralkap minung thazaang 30 hrawng umnak Tawchawng U palik sakhan cu suimilam pakhat leng chung hrawng kahdoh an ton hnu ah sac ralkap lei nih helicopter pahnih hmang in bawmtu an i thlah caah minute 45 tluk hrawng vanlei kahdohnak in an kah bawmh hna tiah theih a si. Sac ralkap an umnak palik sakhan cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kahdoh hna caah palek pasarih an thi. Tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarnak um loin hnu an tolh kho ṭhan tiah theih a si. Cu palik sakhan cu Zero Pahkahphah Battalion pasarih, Mincham pengkomh, Nakani, Cohse, G4G, PDF, Battalion pakhat, Sagaing pengkomh Battalion pahnih, Sagaing pengkomh Battalion paruk, Minchian pengkomh le tualchung hriamtlai phu fonh hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Pacing Mongyua lampi ah hriamthil he aa pehtlaimi thilri sac ralkap nih an tlaih. Magway ramṭhen Mindung peng Mezali khuapawng Pating Mongyua motor lampi cungah air compressor chungah thuhmi hriamthil he aa pehtlaimi thilri cu sac ralkap nih an hmuh caah an chuh hna tiah theih a si. November 29 zanlei suimilam pali luan hrawngah Pi in a rak chuakmi Minrung in pi ah a kalmi Bungmawadi khualtlawng phortu mawṭaw chung air compressor chungah khumhmi hriamthil hna cu chuh kan tong tiah PDF chungtel hna he naihniam in ummi pakhat nih a chim. Hriamthil chuh a ton, a ton, an tonmi chungah M4 meithal pakhat, M16 meithal pakhat, Mucu pakapha Cakanhmi hmelchunhnak 200, Vatṭajaih ṭangbenh 100, M16 kuanbawm pariat, drone camera ah hmanmi thilri paruk le zeidang thil kan lak tiah sac ralkap ṭanhtu Telegram nih a langhter. Hriamthil he aa pehtlaimi thilri a phortu mawṭaw le mawṭaw khal zultu hna cu sac ralkap nih an tlaih hna i an mawṭaw zong an fimpiak hna tiah theih a si. Salinci peng ah cycle in ralvennak a tuahtu sac ralkap doh an tong. Pahnih an thi, pathum nih hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Yinmapin pengkomh Salinci peng ah cycle in ralvennak a tuahtu sac ralkap hna cu bomb puahhnawh in doh an tong tiah Myanmar Revolution Army MRA nih an thanh. Salinci khuachung ah cycle he ralvennak a tuahtu sac ralkap minung thazaang 100 hrawng cu November 29 zanlei suimilam pathum le cheu ah tualchung hriamtlai phu fonh nih bomb puahhnawh in kan doh hna. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap pahnih an thi, minung pathum nih hliamhma an tuar tiah MRA in chimphuannak nawlngeitu nih a chim. Tualchung hriamtlai phu hna nih hriamhme hriamngan hmang in sac ralkap hna cu naih tein kan kahdoh hna nain sac ralkap lei hliamhma tuarmi hna cu kalpi in hnu an tolh tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Myanmar Revolution Army, MRA, Germany Nuai U Mungdain phu le Bajintnawng Army phu fonh hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Tuzing kan thawng chimnak cu hi vial in kan donghter rih lai. Thazaang a kan petu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV official channel hi subscribe kan tuahpiak cio dingin kan in sawm hna.